na sembeo anena somuro berio bobo sera bwengo bobo jakira litugo liechuma go jakira chinsa ibere mbaga chisesto chabo no botuko nele bagare bano kware ne somuro berio yo inyoro no yo no romuro berio aseto krosa enka twaranga yenka ya sarigire nandenge yitwa nyerosa kabisa tokore to muruberio mabo kabisa karodore na bishop jarzo kekere krase studio itugure ichuma na badina na romuro berio yo okoja korwase ndi Steven Rwansumu sinyorana na boko to bwate wedira sensemo yemitandao Facebook to nyore Ndizi TV News digital boiga sensemo ya YouTube na boko to nyora Ndizi TV News okonya jinga to tweet at Ndizi TV News boy kerengere kyao yoto kyari ntikireza kireta kwetira senamba era seskini ya urabu igobono iona kwaliganira senjira ya bene obena intego ikomwero ekaron kwaligan bishop to kwanire igoro yobosera bwenga bishop nande myemono ase ko ikase studio ekaron to katwa kwanda igoro yumurobirio nimaitena lero ngwa kwa matanga lakini kwa yakori to kwa matanga yoko maeneo yo metopita masomi ya December 7 tete wakambia mono sana sabanto bons mwacharia ase moyegoria andonse ase mwachia andonse ase muturigereti etogota banga saba sisini de family ya tigara mosbati edina na ye omoyo sinyo ya sainaro mbemono bishop na bari kweni abamu abori tukuri arero kyara ne litukuri chuma sorongo ro sina dio konyora to kweni bari batonyodire ndo to gutuma ngora ye tukurwa ndisti bono teto so asumuro berio bobo sera bwenga kira aswe matuka maiga yo to akaradiro muro berio lituko lya chuma mosi kolende ekaromo akajisimi na wadana ya yumuro berio yumwanyo ire birebike tukarana tigatonyoire usitonyore deri tukuri chuma ikato yokwana ojakira chinsa ibere ko ikanyisido chabono maro igo mwanju muriri kabe mona inte ukomwere bishop ekardo kwana enga linto debete enga ningi ogatebye enga buna ko musaja bo musumo kumukungwa abo enge mayekoba tokatebani bintu mbere bigo salienga lakini bona bonta ketora chuti yake enga ningi nalio mwanju muriri amanyamena ni enga ningi nani ke korosenga tu atebete bali mu atubwatetie tukateba enke korosigwa kere umo saja nyomire usea tukomoro komosai no nyoro musbati oye umosai banyoma bachaka korosienka iye kurukwa abana gosi abana na bwenka kono muchuyo gokogonga umuchunya lebe umuchu bwata abantu bona bagarei umuchu ibono igokwagacho ne family amana nyasai bishop ngo korosienka no mosaje uta korosienka usino musbati uta korosi ningo korosinga abanda bonsi babwateira barierereira mukungu ngote bigore ngana atigeise nangina no musata ngote gwala atigeise ama nangina bonsi banyora ne babere igobona bonsi mbare laikiri kwagacha enka abana bataya senga inenga gose mederi round yali mondana tetina abana ne biewa gose na baro ko baradore asenga abana nabwo egesaku because egesaku kende gyonse no ankuru asinya saa igata batagenda moibore moichore so bantu batari koibora tware goichora so abana na bengenjo abana kere baro enkanaria koba lakini mwana abana kere batayo ine family bone yabantu babere etari kokwane kabuya lakini abana kere baro kokwane kabale mbiye bono mwanju muri na bogo to mekerengeri kia ona bora debe inki o maidenga no musaja no mokungo senga na abana ogenda to mekerengeri kia wetera sena mbeira seskini ya yarabu endo to debi na inki o manyede enga kero to somoro berio bobosera bwenga oyuko jakira litukuri chuma ojakira chinse ibere chamarwa bawe ka chinse tekroto na bishop Charles Saboge bishop tora kwanira mange goro yengeye ebintu mbere bigo salienga nagani ora bichuti yake bito kibiri bigo kabia salienga yarana ya sariki egende ke tanganienka asiko salikira ne kera bantu chinkwana chia chakire chitali koigwana maete abakonyoranga abante kera banyomanete yo bari koigwana bagotebererania lakini wone goikasigete banyara banta bono bari koigwana oye kera gukwana utari komoiguno kera to so communication kere tayo inge ibone go jako buneka igo tebe na bwerani na bora salienga bwerani bobobe bwerani yabuneka je ibona be kobuneka na ende ko chaka ngora banyara bono musibati agotango musacha agocha
tari konyigwa usega kuomana no mukungu nere kwanyoranga nere ga kwiraniri bona abantu abakwanyora bakwiranirani so enke iye abantu bakwiranirania gine gentege tangani ge gosarienka obwerani no bogosarienka obosarienka ege ntokere tokaroranga ege ntokere gosarienka no botindu bosoborere abantu mukungu ngonyware usacha ngonyware usomo sacha na bara bukonywa tari koreta kendeka enke itayare sarege bari bautumia ngubo kidote berende monta maruoka nere bishop na ora bona mai tabanta karaba monta konywa tari konyora family yae tari konyora bana bae bono lakini nende akarote ana monta kara konywa marwa amosa jera ranyo maru mokutanyu nere nenganite nene tode boyo mongo nywara marwa lakini tari konywa marwa kungumbara bangaini amosaja na boko nywa marwa atenene tienga ndare merere na bakogenda oligia kore biasara biaye ucorageria abana mbaro batari kore merere abande bakogenda bose basoka bagenda mpango wakana ya goto tebere buna obwereni obobe amarwa narakwira chinga chesarika tokwane bide ko mwanju morira nataka konyeruna etore ya mase ya mokorwase omobogani o Camelback kero do korete rumurubiri bobosera bwenga ya mase ya mokorwase nseme ya Camelback kero narana virus nero twali bagatore abanta batinga kabisa asumurubiri to ende to kwanra igoro yobosera bwenga bishop nande to tabina ninge kego sarienga to tabina amarwa abantu batume kongubo kina benge go sarika boigo twarore buna kero monto go se bwerani gorobobe na bokonyora una enga ya sarika bishop nande to tabina biribiro jina ninge go sarienga lege ndo go kujibesa kero konyoro yomo labda na bwati chibesa oyomo tabwati so yomo narikire oyomo tarikire nekina kero kyo go sarikerenka chibesa bono mo takira twale chibesa tembe kara kabere na indendire chibesa chira somuchi bonsi bwati chibesa lakini chibesa icho na bwo chigo sarienka asenge njobo tene ko bonge kiro monta arigoro monta yorenze anda bobono igo konyoranga enka ya sarikire raisi asenge njo chibesa because oyo mona bakwa ku chibesa asa chindo chitomo ku chisoko montakire ko twara chibesa nyinge bonsi asenge ebesa na ebesa tutageta abantu batware bonsi lakini ebesa igerembe nakire bwo tanga uwanja chibesa neritina lya mabe so chibesa ne chinjanja ento bwato mondo no batanga nsene ndimbabu ne chibesa ne jojine nziri jimbe so omuntu konere gutwara chibesa mbons lakini akere babwate nyasaye nyasaye karo na babantu bakumanage na batwara chi million asenga njoba bwete nyasaye moto na bakumanage lakini kada asenga nyasaye hata hiyo chibesa chine jimbe lakini muno bishop oranyora una amosaja tabwate beso mokungu na bwate osomo kungu na bwate chibesa bosaja bwate engeye netenene bishop na gotebinga ki na bego toko yo matabwati lakini yo mona bwate bongaini na ndo yo mona bakoremereri lakini mbaroro batari koremereria kero musacha atabwati nyono mukungu likire gasi mukungu li ago jayo musacha kwegure gusaka mutabia ayeniki osaine so toro chama tusi minayo bona yangara no musacha oli uchaka goito mukungu oli so na bebwa natenga ki na basaja abamete kero tabwati lakini ko tabaranga nkyo tango tuwara because no bwata magoko nkyo bwata bango mukungu akorame esenyo bwata mago so koliye ndelio tuware onyomonge onye kwabutirwe gazi diye gazi ndokole ya nayo tuware biyo satwara korokwo yango tebingo bwate challenge Erondis TV amfikiani City Boy show iko sawa nikiwa Nyatego Kisii Town salimia bishop nara wadana bishop show ere bya kabisa sinte mukaya wadana shombu yere chinga cha saregire kingora to konye tiga bantu bamutamere omanene saram makori wadana chinga tiga chibe kwe ne boroso na bwobuya ekera chinge karo cha saregire ge amateteri go chikoba go cha samatuko arebosio Richard mukaya wadana umuroberi mbuyore salimia watu wote muko Camelback gaki na inche ni gonji ndenjera go jase mubugani oyu ende tunyare tokoba asinjira emo bishop wadebena ndengere kyoro jena ndeke go salienka ekera toketena somoroberi oyu nordoja twarosa tutegetumanye na chinga jirija mundekire osenda go body bishop chinga njibunegete go kabani ya osi chinga njibwena chinga chibunegete chinyinga mono bona mana toko ambaga chinga chibunegete chinyinga mono ne chinde chire 50-50 kubuneka ngabana toko ambaga chinde 50 asenge njoge ndoke ko garango tebigo muna bono uchumierembe na kurumaega obugima bwa family
shetani igakocha usaria na shetani maitenda rugo tawala so abantu kare nyasata iyo bantu batiko ende kanisa na enda bantu bali bakona bakikanisa lakini batabwa chinguru cha nyasaye batabwa tubo manyi bwa nyasaye shetani ikabono usarie family nyinge chisadegete chinde chigusaka gwetera oborogi abantu bande baro batete family endege ndere oborogi maiteno mboro abantu bali batete oborogi mboro so okonyora kwa rute iwegento wachaka kwanga mukao busomugo into byaruti rubono mugwitana rubono chinka chinyinge chisadegete ande nchibunegete asi chisabo chitwata bobo tindu ose twata bachibesa ogotaye otatebererania simi mune yega chisimi na jojo cyabunire chinka because rero yise kuri ria bangana bange nore nono yotajete sukuru wake rero abegete risose ese simiga rero bakabantu bamanyire WhatsApp no mungu taje amaite WhatsApp ige simi yabunire chinka simi rero bone rembe mono bona kitoka simi na twabora ni bishop wasenga omongina natakere komanye password yomugako osomugaga natakere komanye password yesimi mwaga tokoro ke discipline maite simi rero ne discipline ebintu biro tatagete the corona even to be when the corona a password the bad problem a singing to you manjo inkie ko ro ko mare password this one na ngo bolinga inkio ko mare password because no manjo igona takera manye to kabisa uragenda ngakisi mike ko kwanye bose kwarwarire bonto tabenga wagurense ngayibona esimi yaye bose yari rumuro ata kutumia ara tena negali ngakia gokora umanyu muriro no moroberi ubosera bwenga yugo jagalituko reji moja gara chinsebere chiamarwa bagachisto chiabo tuko igoto kware na sumuruberio kiralituko recho makabe ko tobwatia ekadura beto korigere muruberio ekerenga ke muruberio bishop ne rina tata ko rusa chinga cheito chibwenere chabune kirakire to ketena to chirose kabisa chiche buya chismairi ko kabisa nindo jega Erondis TV am Victor Manwa korwense moyege chuki Thomas Korwa Gisiaga ne watch view live nikiwa Kisita nimbia mano asema mwenda to maje SMS mo na to taibuna ni mwenda to bwatia senjera engia kabisa bishop to atebere ne binto ne binge bigo salienga lakini kwa ta komenta dende asomoro video na komenta ngaki ndo chitoike tororenga ngakien enke kwagacheka ekonge gosi enka ne baneta kwagacheka no ne yetago gete ngakie ko ngaki bose ngakie ko irani obosera bwaye gosi ke etora tororo bobe no bobo bantu magandira kureka ngaki amaruaro na maene ngosaliare chinka ano yokonywa abagwe kasi gatata banga haya amaene ngento ke kogerenga ya neta kantreti na marua gozo montonare tana kwagacha nababu gato musahara nabamenyete ugi mobore igobona amenye abgata basania abange banda bisho mndina banda bakora teba ngora iguna medina mako menyano moruyo nyakange 40 tamaite tabia yawe ose igende ken korengana na bisho 40 ya nenge na doko magara ya 40 ne menge aba ibintu mbire aso mahenepe egento kero tamanya so mungino opi akakwe na egento kero tamanye aso yani egento kero musaja tamanye aso mungino ye pakako so enti anga tabi umugweka umungino yomo yandu egente kabantu umungino yomo no mugako ye umwana na takire besa yoko genda ko kora matemo umugaka maene tamana akatebi umungina na timbu atbesa ubwatbesa na umungina akakana timbu atipi no anything timbu wono mugaka gajana kimungina abwati matemo akaita kwa tiche ko kora matemo akaita na ka jago kole barua wati chiko na kunyama wono tigeke umungina oria ako nano mungulore kara kule agacha kubono kwa yo pole tubone biyo cy'abantu bare yititama kwana abantu batumva akabona pole munguna twajura munguna nege cyombe kitare ila endon twachya icyo bishiri nichi basi atagene n'ikiri kwibere lakini akaga cyombe kwata 20000 mungulore kira sekyo kiri kwibere cyatagene igona kiri twate bana bintu bino bano abantu babisete tamanye cyo mungulore no mungulore tamanye ebisho bone ko turigeti ko kore sari ye program jire chinyinga seri tukure rero inkie bukwere goteba igoro yenka ekiagero godana sumoro beno korosa enga ingi ebukwero eko tuteba igoro yenka a bishop asenge tabukia wa Efeso isana ke mungu kia ilumina kia yego teba na motebere na nie ase
chisaburi na matera n'ekingero cy'omurika motere akubugia amariogi asobanene nase chinkoro chaino egendekana na motebererani no motebererani obuya obuerani obuya tutete komoragete tutagete kwenda kure masigete tutete kwenda tugutu igono ni kioski tutete kokoreke bono motebererani biata na motebererani ase uororo teke muziki asu uororo nande teke rai chinse mana kotebana musikane inua se inue kwetuana musikane inua se inue muku muiroka kama tabanga musikane inua se inue muku muiroka na Kristo yama na koteba tuentunga inua makungu muikwera masacha baino munoku muikwera omane ibona inere wone bibi ile bukwe bateba igoro yo korosenga ubono korosanga kwekera nyombi kwekamanyanga aikwera ola Bishop kene prince chitayo enga yabonekere Bishop bono ningani na tochiko ja bwati agosto cyo murekere weekend esari program chire chinyinge omwanju more nawo debuna lero niko tore kurwa soma bogani o Camerback igomone chi program ne chinge chirasiri tukuri lero lakini twakoroseire ekero twalenga somuro berbo bosera bwengo yokoretwa mo na engineer Bishop Charles Saboke amo na engineer Brighton Makoli ngwakira producer chana bigairi nyanja mora senza merende studio ekero ba nengiri na chibi chana mariga go jira senjira yabene wano yongwira ni eyamase yemo ase babantu virus na kanyuwede na bakogende limero berio yeritko liarero